Muy bien, queridos compañeros, vamos a mostrarles este motorcito, vamos a ver su funcionamiento. No quiso prender, ¿por qué fue? 3. Estamos viendo que porque no quiso jalar, porque estaba el cable conectado al mismo polo. Entonces tienes que desamarrar el cable quitarlo y ponerlo correctamente, para que sí fluya correctamente la corriente. Aquí podemos observar, a ver. Podemos ver que ya funcionó correctamente como va.